Mana pula nomor kita hilangnya? Yang empat. Mau kopi nggak? Mau kopi nggak? Kopinya ada, gelasnya nggak ada. Ada. Tapi gini. Mana Pak?
Uangnya nanti naik. Habisin air putih loh. Sorry, teller. Ya, percaya diri lah. Satu. Selamat jalan sama Subhanallah tidak sepatah. Selanjutnya di Terminal Surana buah kapal diberangkatkan dari Tanjung Priok tujuan Batam. Nanti malam jam 23.00 atau jam 11 malam di waktu di atas kamar. Kalian balik lagi, kapal itu diberangkatkan dari Pelabuhan Tanjung Priok Jakarta. Pelabuhan tujuan Batam malam nanti jam 23.00 atau jam 11 malam waktu di atas kapal. Terima kasih. Sini. Tadi kan sini bisa. Lagi kita yang terakhir. Masang, ya. Tiba-tiba.